إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حتى أتاه اليقين، وبعد. أوصيكم ونفسي بتقوى الله، وأستفتح بالذي هو خير. Уггар хьалха сайга а, юха шуьга а весет до ас АллахӀ Делах кхера аьлла, АллахӀан муьтӀахь хила аьлла. И АллахӀ Дела, субхьанаху ва таӀала, Шех кхерачаьрца, Шена муьтӀахь болчаьрца ву, Дала царах дойла вай. Къамелах гӀолинарг, вайна ма-хаъара, Делан дош ду, Делан дашца дӀадолор ду вай, вай таханлера хутӀба. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا. يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ХӀай ийман диллина нах, муъмин нахе массаьрга кхайкхам беш, вай кхоьллина кхобуш, кхиош волуш волу Дала: «اتقوا الله», боху вайга, Делах кхоьруш хила. Ай, Дала бохург дарций, ма де бохург Ӏаддитарца. Дика дош, хаза дош, бакъ дош олуш хила. Нийса дош. Шу иштта хилахь, يصلح لكم أعمالكم, АллахӀ Дала Ӏамал тойийр ю шу, дикачу Ӏамал тӀехь аьтто бийр бу шу. ويغفر لكم ذنوبكم, къиношна гечдийр ду шуна. ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. АллахӀ Далла, Делан Элчана, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, муьтӀахь хилларг, цо шена кхана боккха толам баьккхина, АллахӀ Дала, субхьанаху ва таӀала, и толам баьккхинчарах дойла вай. Вай дӀадахана хутӀбангахь ат-талакъ, зуда йитарх лаьцна дийцар. Цуьнан цхьадолу ахькамаш хьахийра вай. Амма и цуьнан ахькамаш, и зуда йитарца доьзна, и стаг зуда дӀасакъастарца доьзна дуккха а ду фикъхангахь шариӀато вайна билгалдаьхна ахькамаш. Бехкамаш ду уьш, вай лело дезаш, вайна хаа дезаш хӀумаш ду уьш дерриге а. ХӀунда ду элира вай иза? АллахӀ Дала, субхьанаху ва таӀала, зуда ялош бина болуш болу мах, ан-никахь, цунах ميثاق غليظ бу аьлла иза, чӀогӀа бина болу мах. Ай, АллахӀ Делаца чӀагӀо еш, дуй биъш бина болуш болу мах бу иза, мух-мухху хьайна луучу хенахь бохо йиш йолуш мах бац иза. Цундела оццул АллахӀ Дала Къуръан чохь, Делан Элчано хьадисашкахь вайна вахьдехкана цхьацца бехкамаш ду, маца мега, маца ца мега, муха мега, муха ца мега бохуш. Вай уьш дагардича, ат-талакъ хуьлу вай, талакъ зуда йитар ду, вай дӀадахана кӀирнах дийцина иза. Иза тегегара хуьлуш ду. ХулӀ хуьлу вай. ХулӀ зудчо ша йита алар ду, иза зудчун агӀора хуьлуш ду. Фасх ю вай. Иза тафрикъ къадаи эр ду-кх вай, цхьа къедано кхел еш, уьш дӀасакъастабар ду. Цигахь бахьанаш дуккха а ду, иза и хулӀ хилчий, цхьаволчара фасх ю аьлла иза, вукхара тӀалакъ ю аьлла иза. И тӀалакъ хӀун ю, фасх ю, вай къамелехь вайна дагадахахь билгалдоккхур ду вай иза, иншааллахӀ. Тафрикъ къадаи бохург, майра къевелча, масалан, ицу меттехь мега я ца мега, Ӏеламнехана юкъахь хилпало ю, майра вайна-кх, я цхьанхьа вахана ву иза, вайна а воцуш вахана хьа ца вогӀуш. Ицу меттехь хӀун дан деза? Цуьнан шен ахькамаш ду. Нагахь санна тенгахь ву ца хууш и вайнехь, мичахь ву ца хууш вайна валахь, мафкъуд олу цунах, цуьнан шен ахькамаш ду. Нагахь санна тӀеме вахана волуш и вайна валахь, цуьнан шен ахькамаш ду. И хӀора хьал АллахӀ Дала, Делан Элчано вайна билгал а даьккхина дийца хӀунда дийцина, и никахь бохуш долуш долу хӀума зуда, майра, уьш вовшах кхетар, цара бина болуш болу мах, мух-муххо вайн лиъчу хенахь бохо йиш йолуш мах бац иза, шен вай хьалха рузбанехь ма-аллара, обдуманный шаг хила езаш ю-кх иза. Дикка ойла а йина, массо а хӀума взвесить а дина, дагах воьдучунца дагах а ваьлла, дан дезаш хӀума ду иза, шу дӀасакъаьсташ далахь. Хьайна дагадеъначу хенахь деш дац иза. Цундела АллахӀ Дала, субхьанаху ва таӀала, хӀокху вайна доьшуш долуш долу аяташкахь цхьа а долу аят ахкамаш билгалдаьхна вай, вай тахана дуьйцур долу къамел хулъехь лаьцна ду, зудчо йита аларий, и маца хуьлуш ду, и муха хуьлуш ду. Вай и дийцале, АллахӀ Дала боху: «الطلاق مرتان، فإمساك بمعروف أو تسريح بإحسان». ХӀара вай дӀадаханчу къамелехь дийцинарг, зуда йитар шозза ду. Айя, цкъа йитий ахь, хьаяьлли ахь, шозза йитий ахь, хьаяьлли ахь, кхузлагӀа йитинчул тӀаьхьа юха кхочуш яц хьуна иза. Цундела шозза бакъо ю хьан аьлла. Я цул тӀаьхьа хьаялей, хьайга шарӀо ма-бохху кхаба, я шарӀо ма-бохху хаза а юьтуш йита. Я агӀо елла хьуна. «ولا يحل لكم أن تأخذوا مما آتيتموهن شيئا». Юьтучу хенахь, аша и юьтучу хенахь, аша цуьнан делла долуш долу махӀарах, хӀуманах цхьа а хӀума хьаэца бакъо яц шун. «إلا أن يخافا ألا يقيما حدود الله. فإن خفتم ألا يقيما حدود الله», Дала хӀиттина долуш долу дозанаш уьш ларлур дац аьлла шайна хеташ балахь, уьш лар ца дан уьш кхоьруш балахь, тӀаккха хӀун ду? «فلا جناح عليهما فيما افتدت به», тӀаккха хулъ ю-кх. ТӀаккха мегар ду царна иза, зудчо ша йита аьлла йита. Дай, майрачо иза дозанаш лардеш далахь, зудчо и майра бахьана долуш уьш лардийр долуш дацахь. «تلك حدود الله», хӀорш ду шуна Дала шуна тоьхна долуш долу дозанаш. Ай, хӀокху хӀара доза ду, иза дозанна дехьа ма довла боху вай. «فلا تعتدوها». Ай, и Дала ма-бохху леладе шаьш лелош дерг. «ومن يتعد حدود الله فأولئك هم الظالمون». И Дала вахьдехкана долуш долу и ахкамаш, цуьнан чот ца еш, шена хеттарг и лелош валахь, тӀаккха уьш зуламхой бу хьуна аьлла, АллахӀ Дала, субхьанаху ва таӀала, зулам деш бу уьш. Шайна до цара зулам, нахана до цара зулам. «فإن طلقها فلا يحل له من بعد حتى تنكح زوجا غيره». Цул тӀаьхьа йогӀуш йолуш йолу тӀалакъ зуда йитар кхузлагӀа йитар ду. Ай, кхузлагӀа цо йитахь, кхечуьнга маре яхчий бан я юха кхочуш яц хьуна цуьнан иза. Юха боху, «فإن طلقها» аьлла, юха аьлла. Иза шолгӀачуьнга яхача, шолгӀачо йитар ду иза, тӀаккха юха ян мегар ду цуьнан, «فلا جناح عليهما أن يتراجعا», юха шайн хьалхалера шайн маслахьат дина, барт бина, кхидӀа баха мегар ду царна. «إن ظنا أن يقيما حدود الله», маца мегар ду, нагахь санна Дала хӀиттина долуш дозанаш шаьш лардийр ду аьлла, уьш хууш балахь. «وتلك حدود الله يبينها لقوم يعلمون», аьлла юха Дала. Уьш ду-кх АллахӀ Дала хьекъал долуш болу нахана билгалдех дозанаш. Айя, зуда йитар, яхар ша дерриге Къуръан чохь, хьадисехь вайна мелла даста дош АллахӀ Дала билгалдехкана дийцина, вайга цу тӀехь забарш ца яйтархьама. Делахь вай дӀадахана хутбангахь ма-аллара, зуда юьтучу хенахь хийла йита ма-еззара ца юьту иза, вай уьш билгалдаьккхина. Делахь зуда дӀайоьдучу хенахь, яха мегар дуй цуьнан, майрачо ша йитина а йоцуш. Тахана керла моданаш юкъайолла вайна. Уьш-м шорта бара олий, зуда юьтуш берш хуьлу, уьш-м шорта карор бара суна олий, меллаша ша йитина а йоцуш дӀайоьдуш ерг хуьлу. Дуккха хьелаш тӀедохьу дешна нахана, цу юкъахь марехь йолуш маре яхнарг хуьлу. Цхьана марера хьа а яьккхина, кхечуьнга и Ӏиддат лар ца дойтуш, кхечуьнга маре елла меттигаш хуьлу. Вайна ша дерриге нисделла хӀумаш ду уьш, ша дерриге хӀунда ду уьш, АллахӀ Дала вайна хӀиттина долуш долу и дозанаш, АллахӀ Дала вайга ларде аьлла долуш долу ахкамаш, и бехкамаш вай лар ца дар бахьана долуш, вайна ца хаар бахьана долуш, вай уьш хатта ца хаттар бахьана долуш хуучаьрга. Хуучаьрга хатта дезаш ду вай, вайна и ца хаахь. «فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون», Дала аьлла дера. Хуучаьрга шайна ца хууш дерг хатта аьлла вайга Дала. Амма хулъ бохург хӀун ду? Уггар хьалха хулъ хӀун ду? Хулъ Нагахь санна уьш цхьаьна Ӏийча, и АллахӀ Делан дозанаш шаьш лардор дац аьлла хетахь, майрачуьнга ша йита олу-кх цо. ТӀаккха къадис, къедано, и шинга ладогӀе, майрачуьнга иза йита олу. Цигахь олуш дерг, нагахь санна зудчо шегара аьллехь, خالعتك, ас хӀулъ йи хьуна аьллехь, и лорур дац иза. ТӀаккха майрачо ала дезаш ду иза меттехь, инициатива, и хьалха олуш верг майра хила везаш ву. ХӀулъ ечу хенахь майрачо خلعتك ала деза, أو فارقتك ала деза, я цхьацца, я хӀулъ йина бохург, дӀасакъаьсти со, хӀинца хьо сан зуда йолчуьра дӀаели хьо бохург ду иза. Амма зудчо аьллехь хир дац иза, къобалдийр дац иза. Дуьххьара хӀулъ йинарг мила ву? Сабит бин Къайс бохуш, пайхамаран сахьабичун хӀусамнана ю. Ансаришах хилла иза. Сабит бин Къайса ялсамане кхаъ баьккхинарг ву-кх. Муха баьккхина иза до? Иттанна юкъахь вац иза. Аз чӀогӀа долуш хилла Сабит бин Къайс, Къайс бин Сабит. Аз чӀогӀа долуша Суратул Хьужурат тӀехь: «ولا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي». Пайхамаран аз тӀехула шайн аз ма айба аьлла аят доьссинчу хенахь, кхеравелла иза: «هلكت, хӀаллакьхилла-кх ша», аьлла. Ша ву-кх цигахь вуьйцург, шен аз дукха чӀогӀа ду, пайхамарел лакхара долу шен аз. ХӀаллакьхилла-кх ша аьлла, чу а вирзина, воьлхуш хилла-кх иза, шен хьокъехь доьссина бохуш и аят. Делахь пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иза, цуьнан дог а оьцуш, юха цу тӀехь ялсамани цуьнан кхаъ боккхуш, пайхамаран сахьаби ву-кх иза. Хатибул ансар, маттана говза волуш, ансарш хьалха а ваьлла, къамел дечарах хилла ву иза. ХӀетте цхьана буьйсанна, Ӏуьйра ламаз хан хуьлучу хенахь, цуьнан хӀусамнана ян еана, пайхамарна тӀе а еана, пайхамар маьждиге воьдучу хенахь и лаца а лаьцна: «لا أنا ولا ثابت». Я ша, я Сабит цхьана тхов кӀелахь Ӏалур долуш дац тхо, аьлла-кх цо пайхамаре, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Оцу хенахь и яр хӀун бахьана ду? Гуттар а чӀогӀа цунах къаста лууш ю иза. Оцу хенахь йогӀур яцара, уьццал чӀогӀа и къаста лууш ца хиллехьара. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ламаз динчул тӀаьхьа и Сабит бин Къайс тӀе а кхайкхина, хӀара, хӀара, хӀара бохуш шега. Хьадис муха ду: «لا أعيب له خلقا ولا دينا». Цуьнан гӀиллакхана я цуьнан динна ала хӀума долуш яц ша, боху цо. Дин хаза долуш ву иза, гӀиллакх хаза долуш ву иза. «ولكني أكره الكفر بعد الإسلام». Делахь бусалба дине еанчул тӀаьхьа, бусалба динехь ца мегаш долуш долу хӀума, цхьа Далла Ӏеса хиларе юьгур долуш долу хӀума, Дела реза воцуш, и Делан дозанаш лар ца дийр долуш долу хӀума шегара даларна кхоьру ша, цуьнца ша мел ю. «لا أطيقه بغضا». Гуттар а чӀогӀа ца веза шена, оьрсийн маттара аьлча, «لا أطيق» боху, переносить ца воккху ша боху цо. Сабит бин Къайс хӀулъ ярехь дуьйцуш долуш долу хьадисаш цигахь риваяташ дуккха а ю, цхьайолу риваяташ, цхьа некъаш ду цуьнан, цхьаболу некъашкахь муха деана иза аьлча, кора тӀера, корахохь корехула хьаьжча, неӀарера бой дӀа а гӀетана, ара хьаьжча, иза накъост юкъахь вогӀучу хенахь, царна юкъахь уггар лоха а вара иза, уггар ирча а вара иза, уггар Ӏаьржа а вара и олуш хилла цо. Иштта хилла а ву Сабит бин Къайс. Делахь дин хаза долуш, гӀиллакх хаза долуш, таро йолуш стаг хилла иза. Таро хилар мичара билгалдолу вайна аьлча, урдон, и ялочу хенахь цо делла долуш долу урдо беш ю-кх. ХӀурман беш. Юха Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, цуьнан хӀусамненега боху, хьайна и елла йолуш йолу беш юха лой ахь аьлча, юха ло ша, эшахь сов йолу ша, аьлла цо. Уьццал чӀогӀа дӀаяхьа лууш хилла цуьнан. Бахьана хӀун ду? Бахьана АллахӀ Дала хӀоттийна долуш долу дозанаш ша лар ца дарна кхоьруш ю иза. Шегара Дела реза воцуш хӀума даларна кхоьру иза, шолгӀа бахьана Ӏатифи, ца веза-кх цуьнан иза. Нагахь санна и хьал хӀоьттина-кх муьлххачохь, ицу меттехь ала йиш ю зудчунна, майрачуьнга ша йита аьлла. Юьтуш яцахь, къедан тӀе а бахана, къедо юьтуьйту цуьнга иза, ала а олий. Амма цо ца йити-кх иза, тӀаккха, хӀан-хӀа, со дӀаккха дӀайоьду-кх аьлла бакъо йолуш яц иза, майрачо йитталц дӀаяха бакъо йолуш яц иза. Амма тахана вай, миччахьа вайна хезаш хӀумаш ду уьш. Цамгар ю иза вайна юкъахь йолу ХӀун цамгар ю иза аьлча, со дӀайоьду олий, дӀайоьду. Я наггахь бахьанаш дуккха хуьлу уьш дӀасакъастар, я туннана хуьлу, я марнана хуьлу, я кхин бахьана хуьлу. Марнана шен несана ненан меттана хила езаш ю. Дукха хьолехь уьш ба бу уьш, церан барт хир бацара те бохуш, даимана дог лозуш хуьлуш бу уьш, делахь наггахь и эмгаралла ревновать деш, и шен кӀант чӀогӀа дукха везарна шегара хьаваьккхина аьлла хеташ, царна юкъахь и барт ца хилийта бахьанаш лелош берш хуьлу. ДӀаваккха дӀа и къениг, хьуна вай веханиг карор ву, вехаш верг карор ву олий, яла олий, шен зуда, шен йоӀ дӀаюьгуш йолуш йолу туннана хуьлу. Хьо лахара ма хетийта царна, жима дов ма дина, жоьхь жима дар дацар ма хиллана, аьлла, хьо хӀумма а дуьхьа атта яц вай олий, я велла олий, дӀаюьгуш йолу туннана хуьлу. И ша дерриге и вай дагардина долуш долу хӀума нийса хӀумаш дац уьш, мегар долуш дац уьш. ХӀунда аьлча зудчунна дов да эшахь тоха бакъо йолуш ву таг. Делахь яц цуьнан меже лазош, лаза еш тоха. Делахь Делахь хӀара-м тоха ма волу аьлла хетар долчу кепара. ХӀунда аьлча МаӀкъил бин Ясар бохуш пайхамаран цхьа сахьаби пайхамарна тӀевеана. Ша ансаршах волуш волу, цхьана хьенехчун эли волуш, таро йолуш дика таг хилла иза, пайхамаран сахьаби ву иза, цуьнга шен йиша маре еллера ша, «فلطمها لطمة», аьлла. ТӀара туьйхира цо цуьнан аьлла. ТӀара тоьхна аьлла, иза дӀадеа гӀерташ ву иза. Пайхамарс аьлла-кх: «فلتقتص منه». ДӀадоьӀийла, дӀадеӀар ду цуьнан аьлла. ДӀадеа боху цо майрачун, шен тоьхнарг дӀато боху. Делахь и чуьра араялале, и МаӀкъил бин Ясар шен йиша а эцна чуьра аравалале, АллахӀ Делера вахьйи деана: «الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم، فالصالحات قانتات حافظات للغيب بما حفظ الله، واللاتي تخافون نشوزهن فعظوهن واهجروهن في المضاجع واضربوهن، فإن أطعنكم فلا تبغوا عليهن سبيلا، إن الله كان عليا كبيرا». الرجال، тегри бу. Къаввам аьлча, и зудчунна тӀехӀоьттина ву иза, дола деш ву и цуьнан. Къаввам аьлча, цуьнан дола дарехь амар дан йиш йолуш ву иза, нахьи дан йиш йолуш ву иза. Айя, паччахьо шен къомана хӀара делушне, хӀара ма делушне аларх терра, шен чохь хӀара делахьне, хӀара ма делахь ала бакъо ерг ву майра. И Дала елла ю и бакъо цуьнга. Иза «وللرجال عليهن درجة», стегаршна даржехь совбаьхна аьлча, и даража, и даражатул къивама, хӀокху метта аятехь юьйцуш йолуш долу даржа ду иза. Айя, уьш гуттара а царал гӀоли бу бохург дац иза, гӀоли хила тарло, в общем, хьалаьцча. Делахь наггахь дукха хьолехь ала мегар долуш уьш гӀоли хуьлу. Амма и бакъо АллахӀ Дала елла ю цуьнан иза. «بما فضل الله بعضهم على بعض», аьлла Дала. И тафдил хӀинца цуьнан и аяте дерриге шархь деш хан дӀаер ю вай. ШолгӀа бахьана: «وبما أنفقوا من أموالهم», АллахӀ Дала и даржа делла царна, цул совнаха напагӀа латтош берш тегри бу, хила безаш бу-кх, наггахь зударий хилахь, шаьш ахча доккхуш бара аьлла, шайн праваш качать ян езаш яц цхьамма зудчо. Тахана блогерш хилла ша берриге эцу интернет чу а бевлла, самостоятельный хилла, оьрсийн маттара аьлча, вай гӀуллакх дац майрашший олий, майра ца боьлхуш берш хуьлу, я марера, ас хӀун до марехь, со соьга кхабалуш ю олий, цӀа богӀуш берш хуьлу. Ӏовдалалла ю иза. Нийса дац иза, Дала магийтина хӀумаш дац уьш. Цундела АллахӀ Дала хӀокху меттехь муха хила еза зуда боху. «فالصالحات», дика зуда, Далла муьтӀахь йолуш йолу зуда. «قانتات», Далла муьтӀахь йолуш, шен майрачунна муьтӀахь йолуш. «حافظات للغيب», шен майрачун хьал лардеш ю-кх иза. ЦӀахь валахь, цӀахь вацахь башхалла яц. «بما حفظ الله». Иза дика зударий бу, иштта хила безаш бу зударий. Амма «واللاتي تخافون نشوزهن», аьлларг ца дан ма йолу хӀара-м аьлла, хьуна аьлларг ца дан цуьнан билгало хаа ма еллана, «فعظوهن», хьехам бе аьлла дуьххьал. Цул тӀаьхьа «واهجروهن في المضاجع», мотт бе аьлла, букъ тохий вижа аьлла. Цуьнан гӀуллакх хуьлуш дацахь, «واضربوهن» аьлла, тоха аьлла-кх. Ай, хӀокху аят, хӀара аят доьссина, и дос ма-доьссина, МаӀкъил бин Ясара, «سمعا وطاعة», Дала бохучунна, Делан Элчано бохучунна муьтӀахь ву-кх со аьлла, юхавирзина-кх иза. Цул тӀаьхьа пайхамаран неӀарехь дуккха гулбелла-кх зударий майрачо тоьхна. ХӀунда бахьанаш а дохуш Ӏийна-кх уьш хӀинццалц. Цул тӀаьхьа Делан Элчано аьлла, صلى الله عليه وسلم: «لا يضربون خياركم». Шух гӀоле болчара тохар яц аьлла. ХӀунда тухуш кхиа ца яр гӀоле ду иза. Хьох кхеташ ахь аьлларг деш хьуна муьтӀахь хилар гӀоле ду иза. Амма ца ваьлча денна бен дац важа. Ца ваьлча денна и хьал тӀехӀоьттинехь, и бакъо елла-кх. ХӀунда кхетийтархьама, юхаялийтархьама. ХӀунда и юха яьлла и кхаьчча, чохь машар хуьлу, чохь барт хуьлу, чохь хаза ирсе дахар хуьлу, доьзал надиг хуьлу иза, шайн надиг хуьлу царна. Амма даимана цицка жӀаьла санна вовше уьш къийсалуш леташ хилча, чохь дика дац, шайн надиг дац, шайн доьзал надиг дац иза. Цундела и зуда йитар долуш долу хьал маца хуьлуш ду, я зудчо ша йита алар хьал маца хуьлуш ду, и ша дерриге некъаш хьовса а хьевсина, Делан дуьхьа, хӀокхунах семья хила ца йолу-кх. Семья хӀокху вай го, ячейка общества, олу цунах оьрсийн маттара аьлча, вай муджтамаӀ, вай общество, хӀора семьянах хӀуттуш ю, семья дика хила езаш ю, АллахӀ Дала хӀиттина дозанаш лардеш хила езаш ю, Дала ма-бохху ехаш хила езаш ю. Иштта хилчий бен, хьуна гондахь долуш долу хьал толуш дац, ицца тӀера дӀадолуш ду массо а гондахь долуш долу хьал. И хьал дика хилийтархьама, и Дала хӀиттина дозанаш лардо, ларлуш дацахь, я юьтур ю иза, я йита эр ду цо, тӀаккха къастам хуьлуш бу царна юкъахь. Айя, вай юха олу иза, обдуманный шаг хила езаш ду иза, зудчун агӀо я стаган агӀо. Дикка ойла а йина, вахьа а хиъна, истихарат ламаз дина, волучунца дагах а ваьлла бен хила дезаш дац иза. Цуьнан ма лиъ ала дезаш дац иза, оьгӀаз ма ваххана. Я со дӀайоьду аьлла, дӀаяха езаш зуда яц, бакъо яц цуьнан иза. И дозанаш лардан деза, и дозанаш АллахӀ Дала лардечарах дойла вай. والحمد لله رب العالمين.